Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin memiliki perpustakaan khusus di kawasan ruang terbuka hijau Kamboja di Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Perpustakaan nang berada di area ruang terbuka ini dibuka sejak pandemi COVID-19 mulai melandai di kota Seribu Sungai ini, sehingga bisa dimanfaatkan warga baik kekanakan maupun urang dewasa atau seberataan kalangan warga. Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin memiliki perpustakaan khusus di kawasan ruang terbuka hijau Kamboja di Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Perpustakaan nang berada di area ruang terbuka ini dibuka sejak pandemi COVID-19 mulai melandai di kota Seribu Sungai ini, sehingga bisa dimanfaatkan warga baik kekanakan maupun urang dewasa atau seberataan kalangan warga. Namun bukanya kada saban hari, yakni dari Senin sampai Jumat hingga kamarian hari sekitar pukul 16 WITA. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin, Ihsan Al-Haq, wayah ditakoni Prima TV usai rapat pembahasan LKPJ bersama Komisi 1 DPRD Banjarmasin. Menurut Ihsan Al-Haq, perpustakaan khusus tersebut sudah dilengkapi berbagai macam koleksi buku wan ke depan akan ditambah dengan koleksi buku-buku terkait lingkungan hidup. Perpustakaan ruang terbuka hijau Kamboja ini, ujar Ihsan Al-Haq, dalam upaya meningkatkan kegiatan literasi di Banjarmasin supaya semakin baik wan warganya menjadi melek literasi. Kita ini sekarang udah mulai. Jalan dah lah. Nah, sudah jalan, mulai kita perbaiki di dalamnya. Nah, ini masih terus, nanti mungkin kalau ada yang kurang nanti di APBD perubahan. Kemudian selanjutnya, nah ini juga sesuai dengan hakikat dari rapat hari ini, pembudayaan literasi. Nah, kami kerja sama dengan LH selaku pemilik aset. Jadi ini, tapi ini belum ditempati, cuma sudah mulai dibenahi, sudah ditempati. Sudah ditempati. Itu koleksi bukunya Apa aja? Berapa macam sudah, Pak? Nah, jadi koleksi bukunya itu di perpustakaan Kamboja itu masuk perpustakaan khusus ya, tapi kami arahkan itu untuk pertama adalah perpustakaan buat anak-anak. Oh, iya. Nah, itu. Yang kedua, nah karena itu berada di ruang terbuka hijau, nah nantinya buku-buku itu diarahkan untuk yang terkait dengan lingkungan hidup. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi menyatakan sangat mengapresiasi perpustakaan nang berada di ruang terbuka karena warga nang berkunjung ke Taman Kamboja kada hanya menikmati keindahan suasana di kawasan tersebut, namun bisa pula menambah ilmu pengetahuan dengan mengunjungi wan membaca buku-buku di perpustakaan khusus ini. Politisi Partai Amanat Nasional ini berharap Dinas Perpustakaan wan Kearsipan wan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin bisa saling berkolaborasi untuk meningkatkan keberadaan perpustakaan di ruang terbuka hijau ini. Itu Dinas Kearsipan dan Perpustakaan yang mengelola ini kan perlu diskusi lebih lanjut lagi antara dua dinas ini. Apakah nanti, apa, berharap bahwa adalah sementara ini kan pihak-pihak DLH berasumsi bahwa mereka hanya memfasilitasi gitu, fasilitasi, kemudian yang menjadi operator ini, tapi justru apa namanya, kurang intensnya komunikasi dua dinas ini yang masih belum bisa memaksimalkan perpustakaan yang ada di mana, di Kamboja tadi. Nah, kami berharap mudah-mudahan dalam waktu dekat ini mereka bisa bepandiran lagi sehingga siapa yang menggawi, kemudian anggarannya di mana, ya kan, kemudian siapa yang mengoperatorkan sehingga nanti pada saat pelaksanaan apa, perpustakaan khusus di Kamboja itu bisa lancar karena yang membangun siapa, yang maharagu siapa, yang menjaga siapa, ini yang perlu intens karena memang lahannya milik DLH di RTH.